debería yo de darle un arma. Más bien, él se la consiguió porque se está cuidando de ti. No me venga con esos cuentos, don Ricardo. Si me tiene aprecio, y sé que me lo tiene por el lugar que usted me ha dado en esta casa, no meta al Chema en problemas. Pero él solito sabe salir de los problemas, así es que no te preocupes. Además, si tú tienes el lugar en esta casa es porque tal vez tengo cierta esperanza contigo, Elvi, ¿o qué? No lo creo. Un hombre como usted, yo hubiera intentado algo desde hace mucho. Y usted sabe muy bien que yo me hubiera ido para no volver. Ya, no te pongas así. Tú sabes que siempre he cuidado de ti y de tu hijo. Además, me gusta tener gente sensata a mi lado y tú eres una de ellas. Por favor, busca a tu hijo y dile que quiero hablar con él. Estaba muy enojado y quiero saber por qué. Pues hace nada que lo vi por aquí. Hey, Big Eddie. Who is it? Es el Chema. I work with Ricardo Almenar. He told me you could help me. Hello. Come with my buddy. He's friendly. Relax. Mira nomás. Entonces... ¡Ay, cabrón! Mira nomás estas bellezas. ¿A poco no te las quieres llevar todas, güey? Pues sí, pero lo que hace falta es feria, porque han de costar un huevo nomás. Hombre, ¿cuál feria, güey? Agarra dos, yo te las invito. Ya dijiste, pariente. You like guns? It's love at first sight. So, we're gonna need bullets. Mira nomás. Rojo. Este es el primer día del resto de nuestras vidas, cabrón. Grábate eso. El Chema es el hijo de mi nana. Y el Rojo, pues, no tiene madre. Bueno, en el buen sentido de la palabra, pues. Mi padre es huerfanito. Y trabaja aquí. ¿Cómo ves? Mi niña, ¿no sabes dónde está el Chema? No, nana. Pero pues andaba por aquí, ¿que no? Pues sí, pero ya no. Pues si te lo encuentras, me lo mandas. Con permiso. Propio. A mí se me hace que tú te quieres estrenar con ese tal Chema, ¿verdad? No. Creo que no hay nada que me gustaría más en esta vida. ¿Qué sabes de mi hijo? ¿Lo has visto? No, señora. Andaba por aquí hace rato. ¿Y tú qué? ¿Has visto el mendigo de mi hijo? No, señora. ¿Llevas mucho tiempo aquí? Sí, pero no lo he visto. ¿Y el Chema? No lo he visto, señora. ¿El Rojo tampoco? Tampoco. En la puerta hay alguien buscándote. Ay, no. ¿A mí? ¿Le pasó algo al Chema? Joaquín, ¿qué haces aquí? No puedes estar borracho para venir a esta casa. Vete antes de que el patrón te vea. ¡Órale! Escúchame, Elvira. No estoy borracho. Acabo de salir de la cárcel. Mire, ¿cómo está el Chemita? Guapo como su padre. ¿Ya lo vieron que no? Se me van yendo, pero ¿cómo van? Y ojalá se les olvide el camino. ¡Ándenle! ¿Por qué corres hacia mis cuates, eh? No te hicieron nada, solo les iba a presentar al Chemita. Me reformé, encontré al Señor, me hice religioso y... Es cierto que no querrás verme ni perdonarme, pero... Estoy aquí por mi hijo. Quiero ver al Chemita, mi hijo. ¿Dónde está Elvira? ¿Qué hubo, No me apuntes. Te va a salir un tiro, güey. Hubiéramos practicado con estas madres primero, güey, no mames. No seas chillón. ¿Y si vive aquí ese cabrón? O sea, nos vayamos a equivocar, cabrón. Hombre, aquí vive. Pues aquí le traigo la feria que le manda don Ricardo, güey. Mira, creo que ahí está llegando, güey. Sí, güey, sí es. Agárratelos. Ahora sí no nos puede temblar el pulso, ¿eh? Mañana los quiero aquí a las 9 de la mañana. Ahora, váyanse a chingar a su madre, órale.
¿A dónde vas, cap? ¿Qué estás haciendo aquí, pen...? ¿Qué hubo? ¿Creíste que podías humillarme sin consecuencias? Tú serás muy el papá de mi hijo. Pero hace mucho que el Chema y yo decidimos que no te queremos ver. Así que mejor vete. No vaya a salir el patrón y te dé los plomazos que te has estado perdonando durante todos estos años. No le tengo miedo. Te digo que me reformé, Elvira. Y por eso estoy aquí buscando a mi familia otra vez. ¿Pero de qué familia estás hablando, Joaquín? ¡Por Dios! Nunca nos cuidaste cuando te necesitamos. Mucho menos lo vas a hacer ahora. Así que, órale, vete. Estoy en mi Morenita. La pensión que está frente a la plaza, allá abajo en el pueblo. Búscame. Dile al Chema que lo quiero ver. O me quedo para que el patrón se desahogue y me dé los plomazos que bien me debe. Que me los gané. Ahora sí que lo puedo reconocer. Tú decides, Elvira. Suelta esa madre. No se te vaya a salir un tiro. No, pues si para eso es esta madre, ¿no? A ver. ¡Ahora sí te cargó la ching... ¡Hasta aquí llegaste! ¡Ay! ¡Se me salió otro! Ya me habían encargado quebrarte, cabrón. No lo había hecho por el bien del business. Pero se te ocurrió humillarme. Si no se lo permití a mi padre, ¿tú crees que te lo voy a permitir a ti, cabrón? Levántese, no se apure. ¡Hombrecito! ¡Levántese! Hay que ver lo que es estar joven. Mira al Saúl. Hace un momento estaba en la enfermería y ahora como si nada. Mi hijo es un roble que no. Salucita, por el nal... Qué bueno que sacó la genética de la madre, ¿eh? Hasta crees, compa. Guapos y bellos todos. Oye, como que ya es hora del pocarito. ¿O qué, te rajas? No, si traes dinero, dale. Gringos, pon tu dinero donde está tu boca, compadre. Un segundito, patrón. Ahí se vio el Joaquín merodeando a la entrada de la hacienda. Tengo un pendientito, ve poniendo las cartas y no las vayas a marcar, Cada ladrón juzga por su condición, que no. Eso, mira nada más. Muy bien, Joaquín. El Chema es tu hijo, ¿no? Pues yo nomás lo vea, le doy tu recado. ¿Contento? Ahora ya, lárgate. Si me estás corriendo para salvarme el pellejo, quiere decir que me sigues queriendo, ¿que no? Yo nunca he querido que te maten, Joaquín, no digas babosadas. Pero lo que hubo entre tú y yo, tú te encargaste de fregarlo. Tú mismo cavaste la tumba donde enterré todo lo que te quise y esperé de ti. Así que no te hagas. Cambié, Elvira. Yo también cambié. ¿O qué crees? ¿Que el tiempo no iba a pasar por mí? Ahora vete. Vete, que si te estoy cuidando de que el patrón no te vea, es nomás porque no quiero que me ensucien el piso. Órale, órale, ya vete, cabrón. Me voy. Pero voy a estar esperando. A mi hijo. Y a ti, Elvira. Mira. Entonces sí es cierto que estaba aquí el Joaquín ahorita. Vino a preguntar por el Chema. Quiso saber de su hijo. Quiso saber de su hijo. ¿Y luego? Y luego lo corrí. Y al Chema le voy a tener que preguntar si quiere verlo. Ya él dirá. Por lo pronto, con permiso. Pues ya sabes qué tienes que hacer. Que no le queden ganas de volver a buscar a su hijo. Está bueno, patrón. Órale. ¡Páralo ahí! ¡Lo voy a recetar! ¡Ahí, cabrón! Ahora sí ya te cargó el payaso. ¡Mátame si tienes pen... ¡Al fin que ya te jodí la vida! La única vida que veo que se jode es la suya. Ya, Chema, vámonos, nos van a ver. Espérate. Me despido, este cabrón no se merece. Segurito, ahorita vas para el infierno. Y
Diles que llegaste antes de tiempo porque te mandó el Chema Venegas. ¿Vas tú? ¡Órale! No, espérate, Chema. Oh, para que veas cómo se siente, cabrón. ¡Órale! ¡Vas! Vamos, ya, espérate. Me le doy el último. Ahora sí, ábrete. Vamos. Vamos. Amanda, acompáñame, mi niña. ¿Qué pasó, Nana? Pues es que sigo buscando al Chema. ¿No sabes dónde andará? No. Pues seguro se fue a hacer alguno de sus mandados. Tú no te preocupes. En lugar de estar festejando aquí. Pues sí, por eso digo. Cuando eran chamacos no me preocupaba para nada. Pero ahora que don Ricardo ya se lo llevó a trabajar con él. Pues sí, pero porque Ricardo lo quiere mucho, que no te da gusto. No, mija. Lo quiere mucho, pero como empleado. ¡Corre, compa! Si alguien nos vio, Chema. Si esos que lo dejaron en la troca. No le saques, güey. ¿Que a poco no sientes adrenalina? Pues sí, se siente raro, güey. Traigo el corazón a 3000, güey, pero hay que practicar con esas madres. No, pues sí se siente raro, pero ese coronel se lo merecía por haberme faltado el respeto, güey. Ah, qué rico es el olor a pólvora quemada, ¿no? Bueno, ahorita que lleguemos a la fiesta, si alguien nos pregunta dónde estábamos, vamos a decir que estábamos buscando un zorro en las caballerizas. ¡Vamos! Estás bien loco, Ay, madre, es que no vas de un lado. ¡Vámonos! ¿Qué pasó, Joaquín? ¿Qué pues? Pues no que andabas en el bote. Pues sí, pero ya salí, Morillo, y me regeneré, soy otro hombre y pues quiero arreglar mis broncas. Pues, ¿cómo ves que a don Ricardo no se le ha olvidado que le robaste? Eso no lo has pagado, cabrón. Agárrenlo bien. Es una... ¡Dale! ¡Órale, dale! Tranquila, güey. Acá. Chema. Chema. Ay, cabrón, ¿me espantaste? ¿Dónde andabas? Tu mamá te está buscando. No, pues es que estaba en el establo. Había un zorro ahí molestando a los caballos. ¿Ya? ¿Pero tú? ¿Vamos a celebrar? ¿Estás contenta? Pues sí, pero andaba busque y busque porque pues la celebración no es lo mismo sin ti. Bueno, pues celebremos. Por tu triunfo. Y porque el cielo está bien estrellado. Salud. Ay, me gusta que te pongas tan feliz por mí. Te lo agradezco mucho. Oye, y no seguir ese zorro por ahí. Hay que ir a buscarlo, ¿no? Ay, Mandita. ¿Qué? No me veas así. Pues, ¿qué? Estoy preocupada por los caballitos nomás. Vamos a ver. La calentura es canija, ¿va? Vas a provocar un incendio, hombre. Me encantaría. Está bueno, pues. Hazte para allá. Está bueno. Nada más deja ver qué quiere mi jefa y te alcanzo en los establos. ¿Va? Va.